Helo, siwmai. Mae'r tymor tawel wedi dod i ben. Ysgolion, plant yn mynd ôl i'r ysgol, yn mynd ôl i'r seneddol, yn mynd ôl i'r senedd. Mrs May yn dweud wrthyn ni gyd, mae'n ddyddiau lle'n anodd o'n blaen ni, Japaneaid wedi dweud wrthi hi, bydd yn ofalus beth i'n neud yng nghermau Brexit. Ond nid hwnna i am dweud am y moment yma, gyflym iawn. Ar ôl cael ysbaid, nid ar y wyliau, cofiwch chi? Ysbaid o'r holl bethau yma, ty fe. Nid i 2 mlynedd yn ôl, falle llai, 2 mlynedd yn ôl, cyfrol o fideos am y mywyd. Y bwriad oedd i fel cefndir i'r llyfr am y dwi'n ysgrifennu. Ac yn wir, dyna fe dwi'n wneud. Ond beth wy'n neud nawr ydy gosod mewn fideos o ryw 5 munud, 10 munud, 12 munud, yr holl gyfrol i'r wythnos ar ôl y llall. Yn anffodus yn Saesneg fydda nhw, ac bydda fe'n dechrau nawr yn y dyddiau nesaf yma, cychwyn gyda dyddiau plentyndod yn Fwlgastell, ymlaen trwy'r 50au a'r 60au, i fyny hyd yn gymharol ddiweddar. Mae yna ryw 20 ohonyn nhw, cofiwch chi, cwyn dipyn. Ac ar ben hynny, eithos i weld yr Arglwydd Elystan Morgan, hen gyfaill ers blynyddoedd maith, yn ei le yn dole, tua bythefnos yn ôl. Ac fe gytunodd Elystan i wneud 6 rhaglen fideo gyda fi. Ac byddai'n gosod rheini hefyd ar YouTube, ar y Sianel, yn y dyddiau am wythnosau nesaf. Ac mae'n dweud pethau diddorol. Dyn o brofiad mawr. Dyn yn wybodus am y senedd, am y cyfansoddiad, am rheolau yn gwlad ni, am gyfraith fel cynfarnwr ac yn y blaen. Wel dyna ni, just rhywbeth bach fel i flasu y bore yr wythnos gyntaf ar ôl i'w gwyliau orffen. Wel, chi eto. Hwyl.